Khosa khosa Xikwembu xa mina. Mina sweswi i nkarhi wa mina wa ku nkhensa aka wena ntsena. Xikwembu xa mina u ni kume ndhawu ya ku vava. Hi ku loko ni karhi na ha rila hikuva a ni na pasi, a ni na nchumu, u swi kotile ku ni pfuna, u swi kotile nyamuntlha ku ni lunghiselela ka ku veka vana lava u nga ni nyika ka 6 ya vona hinkwavo. Loko ni hlanganisa ni lava ni nga fika ni va kuma va nga tirhi ya mahahla hi siku rin'we. Tatana, na nkhensa swinene la ku nga heleki. A ni swi tivi swa ku Xikwembu xa mina ni nga ku nkhensa njhani, a ni swi tivi munyimeri wa mina. Ni ku nkhensa la ku nga heleki, ene ni ta ku nkhensa toti na toti. Ka mina a wu nge humi, ni ta tshama ni ku nkhensa mundzuku loyi hinkwayo. Xikwembu xa mina na ku nkhensa nghala mina. Khosa. Ke kwa ke le motlotlo ka matla ka tšatšing la lehono, ke thabile kore ha ke tsebe gore nkare ke thabile bjalo kang. Le di-food parcel tse a re tleleng le tsona re fileng lehono, re o ja malapeng ya rena, ra kwa monate le bana ba rena. Ni khense ngopfu ku tikuma na mi ta ni khome ximpupana, ku nga ku rhandza ka mina ku ri ku rhandza ka Xikwembu. Khensini. Ke a leboga Modimo nthušie, ke kry-e tsa go ja tlala lekgono gae e tswile e sepele e tšhabile. Ke leboga tau ya leloko la Juda.